Вӑл ӑҫта кӑна ҫитмен пулин те чунпа яланах тӑван тӑрӑхра пулнӑ. Шӑмӑршӑра Василий Никифоров генерал-майор ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине уявласа мухтавлӑ ентешӗн бюстне уҫрӗҫ. Патриотла ӗҫ-пуҫа пирӗн корреспондент Алексей Енейкин хутшӑнчӗ. Шӑмӑршӑсемшӗн Василий Никифоров генерал-майор яланлӑхах мухтавлӑхпа чыслӑх символӗ пулса тӑнӑ. Вӑл ҫуралнӑ тата пурнӑҫран уйрӑлнӑ кун ҫавӑн пекех Ҫӗнтерӳ уявӗнче ун вилтӑприйӗ ҫине ентешӗсем чӗрӗ чечексем килсе хураҫҫӗ. Василий Николаевич Шӑмӑршӑри нумай ачаллӑ хресчен ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. 1939 ҫулта шкул пӗтерсе Куйбышеври экономикӑпа финанс институтне вӗренме кӗнӗ. Анчах та студентсене пӗлӳ парас вырӑнне кӗҫех салтак атти тӑхӑнтартнӑ. Хӗсметре вӑл пултарулӑхпа палӑрса ҫар ӑсталӑхне туптанӑ. Вӑрҫӑ пуҫланас умӗн пӗр кун маларах Василий курсант пулса Киеври ҫыхӑну училищине вӗренме кӗнӗ. Тепӗр кунах фашист хула ҫине бомбӑсем пӑрахма пуҫланӑ. Училище ҫумӗнчи Днепр урлӑ каҫмалли кӗпере те сирпӗтсе янӑ. 20 ҫул тултарса ӗлкӗреймен салтакшӑн чӑн-чӑн вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Малтанах тӗп, унтан Украинӑн иккӗмӗш тата Беларуҫӗн пӗрремӗш фрончӗсенче ҫапӑҫнӑ вӑл. Василий Николаевич вӑрҫӑра ҫыхӑну йӗркелесе пыракан ротӑра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ. Курск пӗкки ҫинче тата Висле-Одер операцийӗсенче хутшӑнса икӗ Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орденӗсене тивӗҫнӗ. Германие ҫитсе Берлина илнӗ чухне связистсем фронта ҫыхӑнупа кӑна тивӗҫтермен, хӑйсем те хаяр ҫапӑҫусене хутшӑннӑ. Фашист танкӗсене тӗп туса нимӗҫсене тыткӑна илнӗ. Василий Николаевич чи пысӑк ҫӗнтерӳ пирӗншӗн те, уншӑн та вӑл Берлина илни вӑл, Берлина. Унта вӑл офицер пулса капитан ҫӗнтернӗ. Орденсемпе, медальсемпе ӑна пысӑк хисеп тунӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. Ун чухне чӑваш салтакӗ Совет Союзӗн Германири оккупаци ҫарӗн ушкӑнӗнче хӗсметре юлнӑ. Унта пӗтӗмпе 3 миллиона яхӑн салтак пулнӑ. Ҫапла майпа пирӗн чаҫсем 49 ҫул Германири 707 хулара тӑрса тӗнчери лӑпкӑлӑха сыхланӑ. Василий Никифоров вара салтак пурнӑҫӗ хыҫҫӑн та хӑйӗн ӗҫне ҫар тытӑмӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Ленинградри ҫыхӑну академийӗнчен вӗренсе тухса Полтавӑри тата Томскри ҫар училищисенче тӑрӑшнӑ, аслӑ шкул ертӳҫи пулнӑ. 1975 ҫулта вӑл генерал-майор ята тивӗҫнӗ. 77 ҫулта вӗренме кӗрсен эпӗ пӗрремӗш хут паллашрӑм генерал-майор Никифоров Василий Николаевичпа. Мӗнле паллашрӑм? Стройра пӗрремӗш хут куртӑмӑр. Ӑна курсан эпир Ҫамрӑк курсантсем, пӗрремӗш курсра вӗренекенсем тӗлӗнсе, савӑнса ун ҫине пӑхса тӑтӑмӑр. Ун пек пулас килчӗ пирӗн. 81-мӗш ҫулта училище пӗтернӗ хыҫҫӑн служить тума карӑмӑр Германине, кайран Дальний Восток. И вара тепӗр хут Василий Николаевичпа эпир тӗл пултӑмӑр Петербургра. Пӗрле калаҫса вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑра мӗнле Ҫапӑҫнисене ҫыхӑну мӗнле вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче тивӗҫтернине каласа паратчӗ. Шӑмӑрша вӑл питӗ юрататчӗ. И вара вӑл ялан ыйтатчӗ отпускра килсен, академире тӗл пулан. Валера, как Шӑмӑрша, как Карабайка, юратать вӑл Карабайка теме. Василий Николаевич тӑван Шӑмӑршӑ ялне май пур таран килсе ҫӳреме тӑрӑшнӑ, шкул ачисемпе тӗлпулусем ирттернӗ. Вунӑ ҫул каялла 90 тултармалла чухне унӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Хӑй каласа хӑварнӑ пекех паттӑр салтака Шӑмӑршӑ ялне илсе килсе пытарнӑ. Генерал-майор ячӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене кунта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Нумай пулмасть Совет ҫарӗн Германири ушкӑнӗн ветеранӗсен пуҫарӑвӗпе кунта Василий Никифоров ячӗпе палӑк лартма шут тытнӑ. Пирӗн парк пур Шӑмӑршӑра, ун ячӗпе, Василий Николаевичӗпе, вара ӗмӗтпе эпир офицерсемпе, хамӑр ушкӑн движенисемпе, ГСВГсемпе паянхи ҫӗрҫул ячӗпе Василий Николаевичӑн палӑкне лартма пултарайрӑмӑр. Шӑмӑршӑсен мухтавлӑ ентешӗн бюстне уҫмашкӑн Чӑваш Ене аякри хисеплӗ хӑнасем те килсе ҫитрӗҫ. Вӑл йышра Василий Николаевичӑн вӗренекенӗ, Раҫҫей Федерацийӗн Хӗҫпӑшаллӑ ҫарӗсен ҫыхӑну пуҫлӑхӗ Вадим Малюков генерал-лейтенант та пулчӗ. Пухӑннисем кунтан тухнӑ паттӑрсене халалласа лартнӑ палӑксен умне те чечексем хучӗҫ. Унтан салтаксене асӑнса чиркӳре иртнӗ панихидӑра пулчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин.